Mo lérò wípé ẹ gbádùn apá kìíní ìtàn wa. Ó yá o, ẹ jẹ́ ká máa bá ìtàn wa lọ. Kìnìún bẹ̀rẹ̀ ìrìn àjò rẹ̀, ó ń wá ọ̀bọ kó lè sunmí dídùn fún jẹ. Láìpẹ́ láì jìnà ló bá tajú kán ló rí ọ̀bọ tó ń ṣeré lọ́ọ̀ọ́kán, ó ní ẹni à ń wá lọ, ọ̀nà là á kò ó. Ìwọ náà mò ń wá bọ̀ o, kí n wá béèrè ìní tèmi lọ́wọ́ rẹ. Mo jẹ àkàrà kan tí ǹ tíì jẹ rí tó dùn mọ̀rìn-in-mọ̀rìn, àkàrà olóyin. Mo sì gbọ́ pé imí ìwọ ọ̀bọ òhun ní ń su àkàrà yìí. Lọ̀bọ́ bá ní èwo tún ni, ó ń rò nínú ara rẹ̀ pé èwo tún ni ọba ẹranko tún gbé dé lénìí báyìí, ẹ yáa gbà mí. Kí n timí, kí n tàkàrà olóyin, èmi ìí sumí dídùn, imí mi ò dùn rí, mi ǹ jẹ́ rí. Kìnìún ní ọ̀bọ, má jẹ́ n láìfí rẹ o, má jẹ́ ká wojú ara wa o. Wọ́n ti sọ fún mi náà pé o ì fẹ́ sumí yìí lẹ́rọ̀, mi ò sì fẹ́ ajá. Sumí olóyin, sumí dídùn fún mi kí n jẹ. Lọ̀bọ́ bá ní lákọ̀ọ́kọ́ ná, èmi ò ń sumí dídùn. Lẹ́lẹ́ẹ̀kejì, ìgbẹ́ ò gbọ̀n mí, àbí tígbẹ́ ò bá sáà gbọn ni, báwo là á ṣe rí imí su? Kó tó sọ̀rọ̀ tán ni kìnìún ti kígbe ramúlóhùnrara, kígbe ramúramú. Mo ní o sumí fún mi jẹ! Ọ̀bọ gbọ̀n rìrì, ó wá rí pé mo ti wọ gàù lónìí. Èèmọ̀ ti dé, èèmọ̀ ré, ẹ gbà mí, ẹ rà mí. Bóo ní ti rí imí dídùn su fún kìnìún báyìí. Ìgbà tí ọ̀bọ rí pé ọ̀rọ̀ eré kọ́ leléyìí o, ó dàbí wípé kìnìún lérò wípé imí òun dùn lóòótọ́. Ló bá ṣáà gbin ó ṣáà wá títí tí imí fi jáde ní ìdí rẹ̀. Ló bá ní imí òun rèé o, ẹ gbà. Inú kìnìún dùn, ó ní o káre, ó yá fi sí mi lẹ́nu. Inú kìnìún dùn, ó fẹ́ jẹ imí dídùn. Gbàrà tí imí dé ẹnu kìnìún ló tú jáde, ó ní irú kí leléyìí, irú míkímí wo leléyìí. Ọ̀bọ, má jẹ́ n láìsí rẹ o. Mo ní ko sumí dídùn fún, wọ́n ti sọ fún mi náà pé tó bá jìyà dáadáa, o ò ní su imí dídùn. Sumí dídùn fún mi kí n jẹ. Ọ̀bọ ní mo ti rógo báyìí, mo ti wá dáràn. Eléyìí ò í ṣọ̀rọ̀ eré mọ́ o. Báwo ni mo ṣe fẹ́ rí imí dídùn sun fún kìnìún báyìí? Ká tó wí ká tó fọ̀, kìnìún ti bẹ̀rẹ̀ sí ní lu ọ̀bọ. Ìyà mà jẹ ọ̀bọ ní ọjọ́ tá ǹ wí yìí. Bó té ń kó àbàrá tó ń dàá lábàrá ló ń kù ú níṣẹ́. Ẹnu, ojú, etí, orí, ikùn, ọwọ́, ẹsẹ̀, àyà, ẹ̀yìn, gbogbo ara ọ̀bọ ló jẹ ìyà ní ọjọ́ tá ǹ wí yìí. Kìnìún fi ìyà tó tó ìyà, ó fi jẹ ọ̀bọ. Ọ̀bọ ò tiẹ̀ rò ó, tí imí fi ń jáde gbùrùrùrù nídìí rẹ̀. Kìnìún á tún tọ́ imí ọ̀hún wò, á tún rí pé kìí ṣe dídùn, á tún lù ú sí. Ó lù ú, gbogbo ara ló ń ro ọ̀bọ. Ọ̀bọ sumí,
ó su dídùn, ó su kíkan, ó tún su olómi sòròrò. Àmọ́ imí ọ̀bọ ò dùn o. Bí ó ṣe ń sun imí tí ò dùn, òhun náà ni ìyà ń jẹ ẹ́ sí. Ìgbà tó sú kìnìún tó rí pé ọ̀bọ ń sun imí tí ò dùn, bóun ṣe nà án tó kò rímú dídùn sun, ló bá ní, ọ̀bọ, mò ń lọ báyìí, màá padà wá lọ́la. Tán bá bí ọ dáa, tán bá bí ọ re, ko mọ́ sun imí dídùn fún mi ní ọ̀la bí mo bá padà wá. Inú ọ̀bọ bàjẹ́, ìbànújẹ́ dorí àgbàkodò lọ́jọ́ tá ǹ wí yìí. Ó ronú títí, níbo ni mo ti kan ìmọ̀ oru eléyìí? Báwo ni kìnìún ṣe lérò wí pé imí mi dùn? Ó sunkún sunkún, ó sunkún kíkorò pé àti perú eléyìí, kí ni màá ṣe kó tó dọ̀la báyìí? Kí kìnìún le fi mí lọ́rùn lẹ̀, kó le mọ̀ pé imí mi ò dùn. Níbi tọ́bọ ti ń ro ayé ara rẹ̀, tó ti ń ro nǹkan tóun ó ṣe, ni ìjàpá ọlọ́gbọ́n àrekérekè ló bá dé, kúre, kúre, kore, kore ló bá ń bọ̀. Ló fojú ẹ̀gbẹ́ kan wo ọ̀bọ níbi tó ti ń sunkún, tó ti ń ronú, ló rẹ́rìn-ín músẹ́. Kò ṣe bí pé òun mọ nǹkan tó ṣe ọ̀bọ, kò ṣe bí pé òun gangan làjàlá tá ń nà án. Ló bá tún mú àdúrà tó gbà lọ́jọ́ kìíní àná, tí ọ̀bọ ò dá a lóhùn, tọ́bọ fi ṣe yẹ̀yẹ́, ló bá tún fi bẹnu, ló ní, àfi k'Olódùmarè á ṣáà máa ran ni lọ́wọ́. Ọ̀rọ̀ tá ò mọwọ́, tá ò mọsẹ̀, àkóbá, àdábá, Ọlọ́run má jẹ́ a rí o. Ló bá rẹ́rìn-ín, ló gbọ̀nà ibi tó ń lọ. Gbàrà tí ọ̀bọ gbọ́ àdúrà yìí lẹ́nu ìjàpá, ló bá rántí, ló bá ní, mo ṣe nǹkan, ó ṣẹ̀ṣẹ̀ wá yé mi ni. Ìjàpá, ohun tí mo ṣe fún ìjàpá lọ́jọ́ kìíní àná, òhun ló wá gbẹ̀san rẹ̀ lára mi báyìí. Òhun ló jẹ́ kí kìnìún máa rò wí pé mò ń sun imí dídùn. Èmi náà ṣàṣìṣe. Kíá ló mú àmí tó fi bọnu, tó ń ṣe àmí, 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 àmí. Tìtorí náà, láti ìgbà náà títí dọjọ́ òní, ṣàdédé ni ọ̀bọ á tún rántí ohun tó ṣẹlẹ̀ lọ́jọ́ kìíní àná, lá tún mú àmí, á fi bọnu. Àmí, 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 àmí. Ẹ járọ̀ mí, ẹ̀yin náà, ẹ járọ̀ mí. Ọjọ́ tẹ bá ti tún rí ọ̀bọ, ẹ̀ ẹ́ rí i pé láì rò, á tún kàn tún bẹ̀rẹ̀ sí ní sọ àmí, àmí, àmí. Ṣe ló ń rántí ohun tó ṣẹlẹ̀. Eléyìí mú mi rántí orin bàbá wa Ebenezer Obey lọ́jọ́ kìíní àná tó ní, wọ́n ní kọ́bọ ṣàmí lọ́jọ́sí ó ṣe fáàrí. Wọ́n ní kọ́bọ ṣàmí lọ́jọ́sí ó ṣe fáàrí. Ó su dídùn, ó su kíkan, ó sun dídùn, ó tún wá sun olómi ṣòròrò. Àkóbá, àdábá, ọ̀rọ̀ tá ò mọwọ́, tá ò mẹsẹ̀, Ọlọ́run má jẹ́ a rí o. Àmín. Èyí ni òpin ìtàn wa ti òní. Mo lérò wí pé ẹ gbádùn ìtàn náà. Mo sì lérò wí pé ẹ kọ́ ẹ̀kọ́ kan tàbí òmíràn nínú ìtàn wa ti òní. Ẹ jẹ́ ká máa ránra wa létí pé
Oore ló pè, ìkà ò pé. Ká máa ṣàánú ọmọ ẹnìkejì wa. Ká má fi ibi san ibi, ká fi oore san ibi. Ká máa rántí wípé ohun tá a ṣe lónìí, ó ń bọ̀ wá fún wa láàbọ̀ tó bá dọ̀la. Ire o.